nami nanami barita nauli di mingguta sadarion imasian panurirang Hosea bidusada mamuka mesian ayat 2 1 ayat sia sononma didok di sini mula ni hakani Jehovah maritihite si Hosea ninna Jehovah matu si Hosea laho maho buat masada boru-boru si babi calang doa katubu ni si babi calang aisai didak dati isini tanoido marmainan marbalik sian Jehovah jalalahu mahibana jala dibuat masih komer boru nisi di Ibrahim gabe-gabean mana sida jala ditubuh di bana sada anak dungi dido Jehovah mati bana jauh maguarna si Jezreel ayotik nari marlulu mau dia tak utang muda ni si Jezreel tupinopar ni si Jehu jala au kasiapkon harajau ni pinopar ni Israel jadi diari nasa sadai pengorhonok kumasior ni Israel di rura Jezreel dungi gabi-gabi musema boru-borui jala ditubuh sada boru dungi didok Jehovah mati bana jauh maguarna nai sohinasian aidang be marpangulai rohatku tu pinopang Israel manang marpanguati rohatku tu nasida alai marpangulai marhatku anggo tu pinopang ni Juda jala paluaku nasida maritihite Jehovah debata nasidai alai dan paluaku maritihite Sior manang podang manang Hamusion manang koda manang jonmo apar surdupe jadi dung sirang susu naisohi nasian gabe-gabe musema boru-borui jala ditubuh sada anak jadi dina Jehovah ma joma guarna lo ami aida bang sopu hamu jala dak kamu napuna ahu ido satna kuria ni Tuhata di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus topik ni mingguta sadarion ima dewata nasatia di bagasan holongna Tuhan setia dalam kasihnya salah satu yang dibenci Tuhan dari umatnya adalah ketidaksetiaan tusogodo rohani Tuhani molodan setia be bangsona disopa bangsoido dibatatan jala ditudari nasidaro Jehovah jala diulau bangsoido akan nama dirpang siang dalan di batah HP dewata setia do maka holongi bangsonai haruna kabanginan si bata digopar hodoi hasatiaoni digopar hodo hasatiaoni holongi di tonga-tonga di pasaripeo molo di bibiltai digopar hodo debata songo pamoli manang mempelai pria jala bangsonai songo oroan manang mempelai wanita ima patuduhon kedekatan hubungan di debata maradapun bangsonai doti tatahe sudah kita kana persea tu debata
keadaan niholong sian kedua belah pihak. Molonuma terjadi perselingkuhan di kedua belah pihak, berarti tak setia be nua manipang sia tonga-tonga ni parsari peoni. Hamuna kangina ia ulang ni panurirang imalau kasahaton tona ni debata nang akka panurirang yonna tu akka bangsona tona manang panurirang yonna di pasahat doi marhite hata naharua siap pamangan niangka panurirangi morotaina ditupuko tungasindo namasa tu si Hosea disuruh dewatamu si Hosea laho mardoa saripe doho sahala perempuan na margoar si Gomer ay tatas na naking didok ditupuktain laho mahobuat masada boru-boru si babi jalan doa katubu ni si babi jalan jadi dibuat jadi laho maibana dibuat masih Gomer boru ni si dia lain gabe-gabe mana sida jalan ditubuh di ibana sada anak. Tuhan memerintahkan seorang nabi yang bernama Hosea mengawini perempuan sundal. Manang mengawini seorang didok naki ditupuktai si babi jalan. Molonuma te setiap tahun molonuma didok na jolo amat tahe etu wama asi guru-guru si babi jalan na tangin oto ke tu dia beri buru ainga diulai akan aso suman akan amaralo tulogo liro hadiri mata apa ini terpukul Tuhan memerintahkan kepada seorang Nabi Hosea mengawini seorang perempuan sundal. Apa kata orang? Apa kata dunia? Molonunga dikawini bana sahalak perempuan sundal. Sudah kita pertanyaan tu dewata. Asa di dewata jodoh yang baik. Supaya Tuhan memberikan perempuan laki-laki yang seiman. Supaya Tuhan memberikan jodoh yang setia dan saling menyayangi. Ido tangiakta akan atau resmi ido tangiakna. Lalu Tuhan bilang memerintahkan supaya Hosea itu mengawini seorang perempuan sundal. Sada pangalaho perempuan sundal man si babi jalan ima tidak setiaan. Ada ngado si babi jalan perempuan yang tidak benar. Adong do rasa kusukun di bagasa rohatta. Masa pola iko suruan ni di bata olio ni si Hosea sahala baru-baru naso Hosea ima si Gomer. Ada tujuan di debata di sini. Tentu adong do sialana naikonina mana masa di rohani debata di ngodu ni si Hosea. Asa molo disuruh debata si Hosea. Asa mardoa saripe do si Gomer. Tentu adong do tona manang sahat tubang soi marhite nama sai. Molo siandai
Hosea na mardonga saripe do perempuan nasotikos do perempuan si babi jalan ima sasitungna gombaran ni parsaoran ni debata do bangsona ai pangalaho misahala baru si babi jalan ima pangalaho na susatia tu sada bawa mana pasanganna asahima gambaran ni pangalaho ni bangsa Israel di hadapan ni debata na susatia hopar tu debata alai maritehite persuruhan ni debata tu si Hosea asadioni si Gomer ima gambaran naik patuduhon hasatiaon do tolong ni rohani debata tu bangsa Israel na manipil siya nadopan ni debata asa satia jala mudah bangsoi tu dalan nasitong asa mangolu nasida hamuna kamanginang didot nanti ditupuki gabe-gabean manasida jala ditubuhon mabawa jala sada boru ni nasida arang do tolu ya nakon ni si Hosea dan si Gomer dua mai bawa sada borua jala debata satiri do nama Bangor ni anak ni si Gomeri debata satiri do nama Bangor ni anak ni si Hosea dibayang Magor ni na perjoloi si Jezreel labatan na debata nama Naburhon debata nama Naburhon Jezreel ima sada huta na masuk tu wilayah panggonggomion ni Israel Utara mana Samaria jala di Jezreel do dibunuh si Jehu si Sebel jolma di si Ahab akadosa na pinamasa di rura Jezreel sian hala Jehu gabe hona jala dayun nama halelese ni bangsoi muda ni si Jezreel managabe batu monaan di pangalaho lilu ni si Jehu na membela ulaon ni Tuhani marhite na mamulu sure halak na manubba di batabal di bagasan pangumon di do debata penggolhonok kuma sior ni Israel di rura Jezreel di dok sior na manggoparhon habugol harajan Israel ikon maruju ma sior nang penggoli patuduhon na sopargogobe dungi di tubuhan mangusai sada boru na margoar loh ruhama tidak dikasihani manak nasonia siang dadana baru si Gomer digoari opartusan kapan ni debata lau pabuah tu bangsa Israel nasopatut nasida taruli asini roha di debata sebab aku tidak menyayangi lagi kaum Israel dan sama sekali tidak akan mengampuni mereka jalan apa toluhon goar ni anakna lo ami lapakan nandang bersabku sebab kamu ini bukanlah umatku dan aku ini bukanlah Allahmu di dolok Sinai do bangsa Israel majakon padami asa gabe bangsa ni debata jala gabe debata na gabe Tuhan nasida say marulat loni do bangsa Israel mangalaosi perjanjian ini jala marhite suara ni panurirangi makuling masih Hosea na pawahon tulahon nama
hasian ni debatado bang sui arai ala ni pali bilion ni bang sui ala ni na sosatia na sida tu debata ala na sai mano pa debata bal na sida gabedang dia si debatabe gabedang dia siani debatabe na sida numa saltu tiki parasian na nileo ni debatatu na sida dan dipakai na sida tiki parasiani ujungna gabi digotak debatama asini rohana tu bangsoi songonido hita molo tois rohatta di asini rohani debata molo dakolo rohatta di asini rohani debata jala dakka pakai tiki parasian ni debata na nileo itu hita imana marhite na makaolongi debata marhite na makaolongi dong acolma songo dirita gabedang nani asian ni debata behita molodang ki asi debata behita mace parir dongoluta mace persukma molo dang di asi debata behita alani holat debatados si sobaotta holat debatanya sasada ido si olotta dan merlaut hapor siapta dan bailota debata tasobba debata tasobba nalaina kagana-ganan Tuhan itu tidak mau diduakan ali kepolit duhita holan maka porsiai debata hamuna kamangina nami mono goberang itu atongani masyarakat tadi tikion sudah semakin kacau banyaknya perselingkuhan di tengah-tengah keluarga ada suami berselingkuh ada suami berzina ada juga istri berselingkuh dan berzina sudah punya anak sudah besar-besar anaknya tetapi dia melakukan perselingkuhan perzinahan akhirnya banyak keluarga-keluarga yang berantakan karena perselingkuhan itu yang terjadi anak-anaknya pun juga jadi berantakan karena dia melihat orang tuanya satu ke sana satu lagi ke sana padahal waktu baru menikah padahal waktu pacaran sudah menjalankan keluarga berapa tahun soina mademagna damai sejahtera bahagia berengon alai alani aka komunikasi alani perkembangan zaman singuengon boydo marhite HP gabi berselingkuh amat taitu inantani halak boydo marhite angkawea gabi berselingkuh inantaitu amat tani halak awas itulah karena tidak ada kesetiaan HP anggo titiki soina mata boga amat tai marende ina tai marende didok gede nai tuk sohulo aso itu sai marsan tuk sohulo aso itu satu matangis asarap mekel hitana dua asarap mekel hitana dua hasian iro dina julu kan HP setan sudah benenak tanah HP saya marsak di benenak tanah aku na julu binege kama amai dulu selingkuh apa yang menua jabatan wa ina pengulu bahaya hancur keluarga boleh nunga somon itu dia behitaina tu dia biar tidak lagi bere perselingkuhan itu sementara apa kembali musibana
di keluarga. Boleh dan bicara keluarga, bagaimana kita? Hancur. Awas. Apa yang didon nanti di topi di minggu sadarion. Setia do dewata di bagasan horong. Iko setia ma keluargai pasangan suami istri setia di bagasan kolong nasihat dewata. Karena apa? Perkawinan itu adalah kudus. Badiado perdonga sari peoni. Badia. Nunga dikudus ke Tuhan ini. Perdongan sari peoni. Alani setia mah. Tuaka pasanganna. Tuhan mau agar kita semua datang dan beribadah kepadanya dengan setia. Tuhan setia dalam kasih-Nya, maka kita pun harus setia hidup di dalam Allah, berakar dan dibangun di atas Dia, bertumbuh teguh dalam iman, dan hendaklah hati kita melimpah dengan syukur, menerima dan hidup di dalam Yesus. Ido ngolu ni akahala Kristen, ido ngolu ni sto Kristus, iko mangolu do hita di bagasa Tuhani, iko bakas do imata hapor sianta bertumbuh marsiohot marhiti na marsiota hapor siantai godang pe atas simolisi na magugai hapor siau dan taru wenot tasimolisi ikon monang do hita, karena keluarga kita adalah keluarga yang kudus, yang dipilih Tuhan. Kasih setia Tuhan tetap menyayangi kita. Hitape iko songonima holong ni rohai di antara ni suami istri, di tonga-tonga ni keluarga holong nasihat debata, setialah kepada pasanganmu.